Klísu, xíɖɔn Tɔ́, ɖɔn Ví, ɖɔn Gbigbɔ Wiwe. Tu m'élèveras un autel de terre, sur lequel tu offriras tes holocaustes et tes sacrifices d'action de grâce, tes brebis et tes bœufs. Partout où je rappellerai mon nom, je viendrai à toi et je te bénirai. C'est pour rester en harmonie avec cette prescription biblique que les fidèles de la paroisse Eau de Vie Vert-Dokor, située dans la sous-région G Littoral, ont célébré ce dimanche 28 janvier 2024 leur tout premier culte d'action de grâce à travers des chants d'adoration et de louange. À la suite de cette belle ambiance, c'est le vénérable suprême évangéliste Emmanuel Nouati qui a donné la nourriture de l'âme aux fidèles. Azɔ̌ tɛ́ wa wɛ yɛ te? Azɔ̌ tɛ́ a yí, yɛ súnnu, nyɔ̌nu, yɔkpɔ́, mɛxó? Azɔ̌ tɛ́ a yí ɖo agun lɔ́ syɛ́nsyɛ́n? Azɔ̌ tɛ́ wa a te ɖo agun lɔ́ mɛ? Nawɛ a zé agun lɔ́ ɖó ta ɖó? Nawɛ a zé ɖó afɔ ɖó? Nawɛ a zé ɖó alɔ ɖó? Azɔ̌ tɛ́ wa a te ɖo agun éxé syɛ́nsyɛ́n? Ɖěe è ɖɔ ɖɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn wa azɔ̌, é wa azɔ̌, é wa azɔ̌ nǔgbó nǔgbó. Azɔ̌ tɛ́ wa wɛ yɛ te? Yɛ agun sɛ́nwéwo lɔ̌ tɔn tɔn sín vǐ. Azɔ̌ tɛ́ wa a te to égbé xé? Azɔ̌ tɛ́ wa a te to égbé xé? Ényí a ɖó ko ɖó to azɔ̌ wa, ogbe títɔ́n ɖo mǐ jí to jlɛ̌ xé lɛ́ɛ mɛ, sɔ́ è ɖɔ agun nɔ jí, ogbe lɛ́ɛ ma títɔ́n ɖo mǐ jí nɛ́. Yɛ nǔvɛ́wunɔ, yɛ atɛnɔ, yɛ okɛndómɛtɔ́, yɛ nǔnylankanwadómɛtɔ́. Éyá, un kanbyɔ́ we, un kanbyɔ́ ɖe, étɛ́ a nɔ wa ɖi nylankan? Yǐ gbe, Ɖěe nyɛ wá fí afɔ́nnu un dó kɛ mɛ cyantɔn, mɛ nɛmú yɛ dó kɛ? Aleluya! Mi mlɔ́ kɛ nu wɛ. Nyɛ sɔ́ xó kanbyɔ́ mi. Nyɛ un dó kɛ mɛ cyantɔn, mɛ nɛmú yɛ dó kɛ? É ná gbɛ́ ɖɔ ma dó kɛ mɛ ɖé kpé. Mɛ nɛmú a dó kɛ? Aleluya! É ma nyí nǔkiko xó, xó vívɛ́ wɛ un ɖi ɖɔ nú mi. Nyɛ yí gbe nyǐládó ce tɔn to jlɛ̌ lɛ́ɛ kpó mɛ, bé yɛ agunsɛnwó Hlɔ̌ma tɔn sín vǐ, bé a yí gbe nyǐládó towe tɔn. Ényí a ko ɖó yí gbe wɛ mǐ ko ɖó yí gbe, hǒgbe lɛ́ɛ Mawu wá nukɔn mǐtɔn, nǎ dó nɔ fɔ́n mǐ sɔ́ amlɔ mɛ, sɔ mɔ̌ a ma fɔ́n, a ma fɔ́n cí te. Onyǐlɔ́watɔ́ ɖaxó wɛ nyí we. A syɛ́n to gbigbɔ mɛ sɔ mɔ̌, gbigbɔ towe sɔ́ lɛ́ zun e ɖɔ mɔ̌ zǐnvlu sɔ mɔ̌, hwetɛ́nu wɛ a ná jó ná? A ka wɔn jǐ wɛ, a wɔn jǐ wɛ, a wɔn jǐ wɛ. Awu he a dó lɔ, ami nú ɖé kpékpé mɔ nɔ jɛ é go. Awu ɖé to kɔ ná we lɔ, ami nú ɖé kpékpé mɔ nɔ jɛ é go. A wá ka to è ɖɔ ami nú sá ná è ɖɔ awu e tíin to kɔ ná we, è ɖɔ kpó azɔ̌ he tíin, azɔ̌ e mɛ a te lɛ́ɛ kpó. A to nǔ sá dó awu towe go, kpó azɔ̌ e mɛ a tíin te lɛ́ɛ kpó, bɔ wǎngbɛ́ ná wá sɛ ayǐ to gbigbɔ towe mɛ. Có oví agunsɛnwó Hlɔ̌ma tɔn, ɖyɔ́, ná ma ɖyɔ́. Un ɖɔ a ní ɖyɔ́, ná ma ɖyɔ́. Ényí a ɖyɔ́, è ɖɔ a nǎ ɖu ɖagbe agun éke tɔn. Ényí ɖɔ papá Oshɔfa ko ɖó wa azɔ̌ ɔ́, ɖ'ayǐ ɖó te, bɔ mǐ mɛ kpó wá to mimɔ, ná ɖagbe towe, ná ɖagbe ce, ná gigo towe, ná gigo ce, ná hwlɛngán towe, ná hwlɛngán ce. Cigba to égbé ke, mǐ gbɛ́ alɛnu Oklúnɔ tɔn ɖ'ayǐ, bɔ nylá e ko tíin to yi ɖɔ xo mǐtɔn mɛ to tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ sín hwenu. Nylá e tíin to xo mǐtɔn mɛ to tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ sín hwenu. Nylá lɔ lɛ́ɛ wɛ mǐ sɔ́ hɛn gɔ́ wá ɖó agunsɛnwó Hlɔ̌ma tɔn sɛ́sɛ́, ná dó wa nylá dó mǐɖée lɛ́ɛ. Nǔvɛ́wǔ, atɛ, okɛn, kplɔ́ngíglɔ́, mǐ lɛ́ɛ wɛ ɖó nǔ e he lɛ́ɛ kpó. Nya, ya agunsɛnwó Hlɔ̌ma tɔn sín vǐ. Étɛ́ wútu wɛ nǔ ce ka vívɛ́ ná we sɔ mɔ̌? Étɛ́ wútu wɛ nǔ nyɛ tɔn e he to vívɛ́ ná we sɔ mɔ̌? Étɛ́ wútu wɛ towe ka sɔ́ ɖo vívɛ́ ná mì? Lɛ̌ kɔ. Lɛ̌nkpɔ́nvɔ́ jlɛ́. Lɔ wá. Yawó hwlɛ́n dó gbɛ ma ɖó vodo. Mi jɔ, mi jɔ, mi jɔ, mi jɔ, mi jɔ. Bé a nywɛ́ ɖɔ ényí azɔ̌ nylakan tíin to alɔ émítɔn mɛ, gbe ɖokpó yě ná gbɛ́ we ɖ'ayǐ. Bé a jló ɖɔ yě ní gbɛ́ we ɖ'ayǐ kpó tuklɛ́ e jɛ ate éke lɛ́ɛ kpó, yě ná fɔ́n to afɔ́nnu cɔ́ci, hwemɛ cɔ́ci, hwej'ayǐ cɔ́ci. A to wezun e ɖó gǎn có, bɔ yě ná wá gbɛ́ we ɖó yě ɖɔ yě ná wá gbɛ́ we ɖ'ayǐ tatanta. Ná azɔ̌ nylakan tíin to alɔ towe mɛ. Lɛ̌ kɔ, lɛ̌ kɔ. Ényí a lɛ̌ kɔ, a ná ɖu ɖagbe agun éke tɔn, ná mǐtɔn wɛ ɖagbe lɔ, a ná ɖu ɖagbe lɔ, bó ná sɔ́ nɔ te to ɖagbe lɔ mɛ. Ils ont ainsi rendu grâce à Dieu pour ces 4 années de joie, de protection, de bonheur et d'élévation. L'assistant évangéliste Pulric Roupévi, chargé de la paroisse Eau de Vie Vèdoko, très content et très ému, exprime sa joie et sa reconnaissance envers l'Éternel Dieu d'Oshoffa. Je suis vraiment ravi parce que j'ai des frères qui sont venus d'un peu partout. La paroisse mère nous a honorés, beaucoup de paroisses nous ont honorés. La sous-région était de passage. Les amis sont là, la famille est là. C'est tout ce qu'il faut pour que la fête soit belle, n'est-ce pas ? Donc nous sommes ravis et nous louons l'Éternel Dieu des armées. Nous lui disons merci. Au devant de l'autel, j'ai demandé aux gens de se réjouir. parce que je suis déjà heureux de les voir et que la réjouissance que nous avons aujourd'hui ne finisse jamais, qu'elle nous accompagne, raccompagne tout un chacun de nous et nous aide à parcourir le reste de nos jours avec. Pour dire simplement que cette joie ne nous quitte plus jamais. Donc nous sommes heureux, nous sommes heureux et nous sommes heureux. Vous voyez déjà notre logo, il est riche en couleurs. On a des couleurs vives, on a toutes sortes de couleurs aujourd'hui. Les gens sont dans des soutanes très belles. Donc c'est de la très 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 bonne ambiance. Quand tu n'as pas goûté à l'action de grâce de Eau de Vie, tu vas peut-être te dire que l'action de grâce, c'est pas une bonne chose. Ou c'est pas. Moi, je dis c'est très festif. Et c'est très bien, c'est de la joie, c'est de la bonne ambiance. Nous sommes une petite paroisse et vous voyez vous-même la qualité des gens que nous avons drainés ici, la foule, les gens qui partent et qui viennent, et il y en a encore qui ne cessent pas d'appeler pour venir. Donc je déborde de joie. Et je dis vraiment merci à l'Éternel Dieu des armées. Quand il est dans la barque, tout se passe bien. Nous disons merci d'abord à tous nos fidèles, parce que nous ne sommes pas chargés sans eux. Nous ne sommes pas présidents de nous-mêmes. Nous sommes présidents d'une paroisse, et qui dit paroisse dit association de personnes, donc les fidèles. Donc, dans un premier temps, merci, et nous leur recommandons de rester sur la voie que le Christ nous a montrée et que l'Esprit de Dieu ne nous quitte pas et qu'ils essayent de nous accompagner dans l'œuvre et que c'est de commun accord ou d'un commun accord que nous puissions y arriver. Et gardons tous espoir. Dieu fait grâce, il n'abandonne pas ses siens, il ne nous abandonnera pas. Très reconnaissant envers Dieu pour ses bontés et son amour inconditionnel, Eugène Oussou, président d'organisation de la fête, ne cache pas ses impressions. Xomɛhunhun ce wɛ nyí ɖɔ mǐ ɖó azǎn, azǎn ɖě mǐ ɖó lɔ, nǔɖé ma wa mɛ ɖě kpékpé bɔ azǎn lɔ sɔ́ kpé, bɔ mɛ ɖě mǐ sɔ́ ylɔ́ lɛ́ɛ, mǐ sɔ́ tunwun mɛ ɖokpó ɖokpó mɔ kpódó xomɛhunhun kpó. Énɛ́ wɛ nyí xomɛhunhun mǐtɔn kpódó ayǎjijɛ mǐtɔn kpó. Ɖɔ azǎn ɖě mǐ ɖó lɔ, nǔɖé kpé ma byɔ́ azǎn lɔ mɛ, jǐkun ma ja, mɔ̌ mǐ ma sɔ́ se ɖɔ nǔɖé kpékpé wa mɛ ɖé. Xomɛhunhun wɛ mǐ to kpɛ́ dó ná Jiwheyɛwhe. Éyɛ́ ma ɖó ɖɛ ɖé bó sɔgǎn xo ná mɛ ɖé kpékpé, adavo jɔmyɔ Jiwheyɛwhe tɔn ɖě é ná ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ bɔ mǐ to yiyi dó glɔ́, jɔmyɔ lɔ é ná sɔ́ nɔ kpódó mɛ ɖokpó ɖokpó kpó. Mɛ e lɛ̌n ná dó wá bó ma wá lɛ́ɛ, ati mɛ e sɔ́ wá lɛ́ɛ, jɔmyɔ he nɔ tɔ́n to kpɛ́dídó sín hwenu lɔ, jɔmyɔ lɔ é ná xo dó ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ, ná wǐwá yětɔn kpódó yiyi yětɔn kpó, jɔmyɔ ná sɔ́ xo dó yě. Wě Johánu tɔn, ta étɔn 3, bɛ́ sɔ́n afɔ étɔn 34, é ɖɔ ɖɔ mɛ ɖé, yě ma sɔgǎn mɔ nǔɖé yí adavo e ná mɛ lɔ sɔ́n Jiwheyɛwhe dè. Yě ma ná nǔɖé mɛ ɖé, mɛ lɔ ma sɔgǎn mɔ yí, parce que mɛ susu ma nywɛ́ ɖɔ nǔníná Jiwheyɛwhe tɔn wɛ, ɖɔ fɛ́nú ɖě ka sɔ́ d'é mɛ, mɛ susu vɛ́ sín ɖɔ bɔ ya nyí mǐ yi ɖu agɔ̌, tabǐ mǐ yi zán kwɛ́ to agɔ̌ jí bɔ é mlá mǐ wú wɛ nyí ɖɔ mǐ to gǐgo ɖó wɛ sín. Nǔ e he lɛ́ɛ ní a to otɛn e lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ mɛ wá kpɛ́dídó sín tɛnmɛ tabǐ jijɛ sín tɛnmɛ, é nɔ nyí ayǎjɛ sín nǔɖé ná angɛ́li lɛ́ɛ, bɔ yě lɛ́ sú é nɔ nyí xomɛhunhun ná yě, bɔ nǔɖé kpékpé a to dǐndín to gbɛzán towe mɛ tabǐ aliwo wɛ sú dó we tabǐ nǔɖé kpékpé ɖě to wiwa we, ní a to fí lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ wá, aliwo nɔ hun ná mɛ, bɔ è nɔ vɛ́ sín ɖɔ bɔ ya mɛ lɔ é sɔ́ to nǔɖé wa ɖó nǔglɔ́ wɛ sín adavo nǔɖé Jiwheyɛwhe ná mɛ. Les fidèles présents à ce premier culte d'action de grâce de la paroisse Eau de Vie Vêdoko, tout en remerciant l'Éternel, expriment ici leurs sentiments. Dans notre église, on nous a demandé l'union. Donc, c'est l'amour que nous avons pour notre église qui nous a fait venir ici aujourd'hui. D'abord, je remercie le Dieu d'Oshoffa qui nous a fait grâce de ce jour. Et mes impressions sont bonnes. C'est une grande joie de nous retrouver aujourd'hui ensemble pour célébrer Dieu, pour magnifier son nom. J'ai beaucoup aimé, j'ai apprécié. D'ailleurs, l'entrée, il faut voir comment c'est organisé, c'est installé. C'est tellement beau à voir en venant du dehors, bien sûr. Et même à l'intérieur également, tout est propre, bien, et puis nickel. Il y a de l'amour là-bas. Il y a de l'éclair, beaucoup d'amour. Le conseil que je vais donner aux fidèles de cette paroisse, je vais leur dire d'adorer Dieu dans l'humilité, dans l'amour, parce que c'est dans l'humilité qu'on adore Dieu et l'amour envers son prochain. Chacun, la conscience de chacun, bien sûr, d'abord. Et puis le reste, au fil des jours, ça s'accomplira. Bon, au niveau du chargé paroissial, le chargé paroissial est là comme Moïse. Donc, dans tous les cas, on doit respecter le chargé et lui donner le respect qu'il faut. Et on va l'accompagner aussi dans l'œuvre. Je remercie le chargé, le président paroissial. Je remercie la marraine, Maman Victoire. Je remercie tous les fidèles, les mamans, les devanciers, tout le monde. Et nous bénissons Dieu. Le chargé, je lui dis vraiment merci. Merci pour tout, pour l'accueil, tout et tout, et pour l'organisation. Et que la fête soit belle. Je dis merci, un grand merci, infiniment merci à nos invités qui ont répondu spontanément à notre invitation. Le Dieu d'Oshoffa les bénisse et les garde jusqu'à l'année prochaine, par la grâce de Dieu. Les chantres Sam Sewedo et Aimé Hovinou, présents à cette célébration, n'ont pas manqué d'exprimer leur joie. Un wá ná wá hɛn sɔ agun lɔ. Un wá en tant que artiste bó ná wá j'ayǎ kpódó Jǐxwéyɛxwe sín oví lɛ́ɛ kpó. Un wá en tant que agunví bó ná wá nɔ kpɔ́ kpódó agunví e tíin to Eau de Vie sín agun jí lɛ́ɛ kpó kpátákpátá kpó, ná dó sɔgǎn hɛn sɔ nǔwiwa lɔ. Xomɛhunhun ce, ayǎjɛ ce gɔ́ bó flá, ɖó xó e Jǐxwéyɛxwe ɖɔ wú ɔ́, gbɛtɔ́ ɖé kpékpé ma tíin bó singǎn sɔ́ hɛn gblé. Ní Oklúnɔ ɖɔ nǔɖé ɖɔ wɛ, ná wɔ̌sú wɛ zé agun éhe bó zé ɖ'ayǐ. Xó ɖokpó wɛ ɖɔ bɔ xó lɔ wɛ fɔ́n bó ta dagbló káká wá jɛ fí égbé. Ayǎjɛ nyɛ tɔn é gɔ́ tawun ná gbeɖiɖe étɔn ɖě jɛ ayǐ bɔ yě sɔ́ ɖótó e, bó se, bó wa d'é jí wɛ fí ɖě ayǎjɛ nyɛ tɔn é gɔ́ te n'i, ná yě se tó ná ogbe Oklúnɔ tɔn. Ɖěe mǐ wá ɖó xomɛhun mǐtɔn ɖó mǐ mɔ nukɔntɔ́ ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ wá, chef région lɛ́ɛ wá, agunnɔ sín mɛxó mɛxó lɛ́ɛ wá, bɔ kɔ́ya lɛ́ɛ to nǔ xo, bɔ mǐ lɔsú mǐ jɛ ayǎ, bɔ mǐ mɔ gigo Klísu tɔn bó mɔ yɛ̌yi agun wíwé tɔn bɔ é víví ná mǐ tlán. Xwe éhe xwe ɖagbe wɛ nyí tawun. Ní a ba sí ohanjitɔ́, artiste gospel, bɔ yě ylɔ́ we dó oxó dó azɔn éhe kɔn, bɔ a ma sí ɔ́, é ba sí ɖɔ azɔn ɖě yě ylɔ́ we ná, a ma wo to azɔn lɔ wa. Ɖó éhe lɔ wɛ nyí tíntán. Tɛn éhe lɛ́ɛ mɛ wɛ nyí tíntán ná azɔn ɖě è ɖe mǐ ná. Parce que ohanjitɔ́ tayiɖi owɛn ɖagbe látɔ́. Ohanjitɔ́ ní è ɖɔ gospel, é ma nyí ayǐhɔ́n mɛ kpa ǎ. Ní è ɖɔ jɛ que ohanjitɔ́ to agun mɛ tayiɖi ɖɔ yɛhwexóɖɔtɔ́ dó gbɔn alɔkpa ɖěvo, ninɔmɛ ɖěvo, manière ɖěvo, é wɛ wú ɔ́ nyí. Donc ní è ylɔ́ we dó nɔtɛn éhe lɛ́ɛ mɛ, a ɖó ná wá sí ɔ́ dandan, bó ná wá ɖe towe sɔ́n mɛ, bó ná wá ɖɔ Mawu tɔn, mɛ e fɔ́n we bɔ a fɔ́n, mɛ e zɔ́n bɔ a to yi bo gigɔ, mɛ e zɔ́n bɔ gbɔ fúfu tíin to jɛ mɛ, mɛ e ɖɔ a ní zé alɔ bɔ alɔ zé, mɛ e ɖɔ ta towe ní zé, ta towe ní dó zé, mɛ énɛ́ ná zɔ́n nǔ we ǎ gbɛ, ɖó é tayiɖi nǔ zɔ́n mɛ wɛ. Nǔ wɛ è zɔ́n mǐ bɔ azɔn e è zɔ́n mǐ, mǐ ná wa ján wɛ. Azɔn lɔ kɔn wɛ mǐ ka tíin te égbé, bɔ mǐ sɔ́ ɖó ná wa bó ná klí ta nɛ́. Mǐ ɖɔ nú dó chargé ɖɔ bó nɔ dó agunví lɛ́ɛ bó nɔ dó gbɛtɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖé wá ɖɔ ɖagbe ɖě yě mɔ égbé ná kɔn ɖó gbɛzán yětɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, jijɔxó ná tíin. Ɖě kpo ɖɔ è ní hɛn klán dó wǐwé lɔ go bɔ yɛhwexó ɖě mǐ sɔ́ se égbé ɖɔ xó e yɛhwexó lɔ ɖɔ ɖɔ mǐ ní hɛn xó lɔ go, bɔ xwe ɖé ja mǐ ná sɔ́ mɔ mǐɖée kpó ayǎjijɛ ɖé kpó. Oɖɛ e ná byɔ́ ná mɛ e wá fí éhe lɛ́ɛ kpó kpátákpátá, wǐwá yětɔn ɖé kpékpé ma ná nyí dó vɔ̌. Nǔ e yě jó dó to xwé yětɔn lɛ́ɛ gbe bó wá, yě yi xwé gbe, yě ná mɔ nǔ lɔ lɛ́ɛ dó ɖagbe jí. Mɛ lɛ́ɛ kpó kpátákpátá ná sɔ́ yi xwé gbe kpó jijɔ kpó. Mɛ e hɛn kɛkɛ́, mɛ e hɛn mɔ̌to kplɛ́ kpó ná jɛ xwé gbe dó jijɔ mɛ. Mɛ e sɔ́ zɔn afɔ dó wá, é ná sɔ́ jɛ xwé gbe kpó jijɔ kpó. To Jǐxwéyɛxwe ɖě dá ogbɛ̌ tɔn sín nyǐkɔ mɛ, é jló Mawu, agun lɔ ná gbló ada hú gǎn mɔ̌. Yě ná mɔ tɛnmɛ e to akpá yětɔn, ní yě ma wo mɔ xɔ ɖ'ayǐ, yě ná mɔ xɔ. Ní é jló Jezu, é jló Jǐxwéyɛxwe, é jló Jǐxwéyɛxwe Ocɔfa tɔn. È nǎ xɔ ɖě ta ɖusí, è nǎ xɔ ɖě ta myɔ, è nǎ xɔ ɖě to nukɔn, bɔ é ná gbló ada bó ná kló hú gǎn lě. Ní é jló Jǐxwéyɛxwe Ocɔfa tɔn. Objectif atteint pour les fidèles de la paroisse Eau de Vie Vert-de-Corps pour la première édition de leur culte d'action de grâce. Rendez-vous donc en janvier 2025 pour la deuxième édition.